Martang yang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami na mangaramuti pernguluan nami sahat tutikion. Tuhan tangihonon nami mahatam nabadiai. Homa na manguka rohanami di bagasa todim tod di perbadia. Asa takas hutangi kami. Jala takas huatu sihami hatam nabadiai. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan nitu hata. Turpuk jamita partangyangat dihita. Manang turpuk epistel. Tuminggu napaupato dung trinitatis. Imana tersurat di buku Efesus bidu onom. Mamukasian ayat 20 sada. Sahatu ayat 24. Tapai hutihu ma di bagasar rohata. Songonom ma didok. Hata parujungan. Alai pabuaon ni sitikikus do tuhamu saluhut nai. Asa di boto hamu nama sadiau. Ro di ulauku. Ai ibana do dongan nahina holongan. Jala perhubas saposan di bagasat Tuhani. Alani ido husuru ibana madapotok kamu. Asa dapot boto omuna nama sadihami. Jala asa diapuli rohamuna. Dame ma dia kadongan dohot tolong ni roha. Rapon hapor seau siat debata amai. Nang sian Tuhan Yesus Kristus. Asini rohaima madongani saluhut. Akan namarsi hohot maka holongi Tuhata Yesus Kristus. Ima sahana. Huria nahina holongan ni Tuhata. Sahalak napistar. Heado madok songonon. Sian 100 per minggu. Alai 50 doi manangihot jamita. Sian na 50 25 do nama parrohahon. Sian na 25 10 tolu do nama ngatusi. Mauliate ma molo adong nanggo tolu halak sian na 10 tolui na mangulahon nani atusanna sian jamitai. Huria nahina holongan ni Tuhata. Ima pakta na ikon adopata. Dang boy marasa amak kita. Saliling mangolu di portibion. Ido ubana diodolhot di topik ni mingguta. Maka holongi debata. Jala manangihon suarana. Sedikit saja kita lengah, maka iblis akan menerkam kita. Aidi do di 1 Petrus 5 ayat 2. Torang marohamuna, dungo mahamu, namao tau do alomuna si bolisi, songon babiat na marawang, mangalului si bodutonna. Di 2 Korintus 10 sada ayat 14 didok. Dang pola longam roham disi. Ainang si bolis. Di pasumat do ibana. Songon suruan hati urun. Di mana-mana musuh kita si iblis siap menerkam kita. Di kantor, sekolah, rumah, bisnis, bahkan di gereja. Na uborakna huria nahina holongan ni Tuhata. Maol do tadaun. Ai jok do rosi bolisi marumang suru-suruan. Songon na kujahanak king 2 Korintus 10 sada ayat 14 madok. Dang pola rongang roham disi. Ainang si bolis
dipasumat do ibana songon suruan hati uron. Seperti serigala berbulu domba, disangka malaikat, ternyata iblis. Dikira teman, ternyata lawan. Ima jorbu ni pangalaho na ikon si porangota. Ido ubana disungguli turpuk jamita sadariok kita. Karena banyak jemaat di Efesus ini yang telah disesatkan. Banyak jemaat di Efesus ini beralih menyembah berhala dan meninggalkan Tuhan. Alanido ubana diodol hotuhita. Dalam keadaan apapun kita dapat berdiri teguh dan tidak mudah goyah karena kekuatan hidup kita hanyalah dalam nama Yesus. Suku-suku dihita, apa yang harus kita lakukan agar kita tetap teguh, kuat di dalam iman dalam Tuhan kita. Togu di bagasa Tuhani, maka holongi debata, jala manangihon suarana. Naikon patu-patu na perjolo ima. Ikotakas doboto otta, rumang ni musu ni hapor seaoni. Didok Apostel Paulus, na berjuang dohuria ni halak Kristen, dada maradopo daging dohok mudar. Lapatanna dada holan na boy di jama. Alai marumang todi hajaha todo. Dang marumang jolma na boy jamaon jala idaon. Sorop ni todi hajaha todo na maringan di rohani jolma. Ida ubana maol tali honota ay mangula di rohani jolma do si bolisi. Jadi heado di sada seminar dihatai. Sian ragam ni begu nahyata begi. Ahamai. Begu gajang, begu pedek, begu atuk, begu pocong. Begu gajang ma na paling dihabiari jolma. Ala yang gonuaeng dang ibe. Dang apala begu gajang ibe na paling dihabiari jolma. Atau ngahado. Adong dope tolunai begu na ujorbut. Jala na ujahat sian begu gajangi. Nunga sudah disegai. Bangsota, hutata, rumah tanggata, namarhaha maranggi, bahkan mangararati sahat tuhuria. Dia mai, na berjolo didok mai, begu hepeng. Begu hepeng, pangalaho begu hepeng, mabay jolma, dang parduli tu ise petaho. Memunu, patupa kekerasan, manakko, korupsi, sudah diulah. Asal menjadi hepeng. Hidup banah ya dia dehon eteng-eteng grup. Au boy manian, bulung-bulung gabe hepeng. Mamorajong au jala on jok-jok do mangarajai roha do pikiran ni jolma. Na pedua hodidok begu mokus. Begu mokuson sudah dituhori. Sudah dibuat. Sudah dihorus. Mananga petaho. Naing dibanaan. Naing on. Diulah huhut. Manegai harangan. Asal masaut hisapna. Agama pe dipakai do. Asal mabui manang napiga
inatana. Ima alani mokusna. Napatuluhom ma didok begu huaso. Dang diboto mandoksai. Dang diboto manadda dirina. Sai na hurang torus. Sape mate bitaho. Asal mahot arajaonna. Aka ima huria na hinakolongan ni Tuhata. Kenyataan na taadu pisonari. Taida. Tahilala. Bahkan sahat tuna mangula khossa. Ujung na lam godang ma parukilon na taadubi. Hidup bana diodolhon jala diajar hotu hita merhite turpuk jamita sadarion asa mergugu hita mangalo musuni hapor seaoni mangasahot Tuhani jala lam tinggil manangihon suara ni Tuhani. Atong margugu mahita amang inang huria na hinakolongan ni Tuhata mangalo musu ni hapor siaw ni asal lam tugu di bagasan Tuhani hapor siaw ta jala ta ingo ma tangiang do sada perlengkapan persenjataan ni kerohaniyata si pakeota laho mangalo tahi-tahi ni sibolis dohot parjahat na mangaliluhon hapor seota ay margogo situtudo tangiang ni partigor molo di hapur juhon hata ni debatado podang ni halak Kristen alani i lam tinggil mahita manangi-nangi hatana aina mangula do hata ni debata jala tumajom sian podang si dua baba songon natar surat di Heber 4 ayat 10 duai huria na hinakolongan ni Tuhata manang di dia pehita maringanan jala ahape na jut taadopi di pardalanan ni nguluta margogo mahita mangulahon ulaw tai asa marlas ni roha hita toktong di bagasa nguluta dang murah-murah hita dililuhon sibolis pangagoy. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah amanami naung patolhaso katam nabadiai tutonga-tonga nami. Lehom madihami gugu Tuhan pinar guguan ni todim todi parbadia asa margugu hami mangolu di bagasa kapor seaum na marsitutu dopakko. Amin.